Gaskan guys. Apa tuh? Wih. Yang terkuatlah yang bertahan. Halo, temanku. Aku adalah Yin, dan tidak akan pernah berubah apapun yang terjadi. Lautan bukan sekadar rumah kita. Lautan adalah jati diri kita. 3.000 dunia. Butuh jahitan biar aku bantu. Air tenang menghanyutkan. Hanabi, Sanjo. Mage kita guys, kita mage. Fake sana. Oh tidak. Fake sana. Harapan akan tetap ada. Guys, Bahkan ketika semuanya terasa menyedihkan. Ling-lang. Aku suka bau bubuk mesio di pagi hari. Ling-ling. Ada link guys. Gas. Biarkan darah musuhku mengalir dari tombakku. Aku sudah menunggu terlalu lama. Aku berharap mereka lebih kuat dari aku. Aku juga. Waktunya balas dendam. Waktunya bos. Arus waktu tidak menunggu siapapun. Ah. Para iblis akan bersimbah darah. Cahaya hanya milik orang yang benar. To Mobile Legends! 5 seconds till the enemy reaches the battlefield. Smash them! Cinta membuat kita tetap hidup. Aku seharusnya menikah dengannya. Dengan gaun ini. Untuk rakyatku. Rasakan betul rasakan. Rasakan betul rasakan. Tidak melihat Anjay, tidak melihat si karinya sengaja. Tangan yang sangat Kari menyakitkan. Anjay. Matanya si kari ayam.
guys. Ada dua si Kari, Kari sama si Hanabi tah. Tuh, anjing. Aing lah. Kacau lah. Ini bukan akhir bagi kami. Pergi. Anjir si Kari ayam, mendasar kari ayam lu ah. Untuk yang kau gugur. Rasakan keterpaksaan. Kali pas Keinginan nekrotik terlalu dini. Terlalu keras. iya. Karena asasi Tidak ada lagi pengorbanan. asasinya ada si asasinya ada Ling ya. Ada Ling. Memalukan. Untuk negatif. Bisa begitu ya. Pergi. Bisa dia lihat. Gak tenang. Kacau ya. Memalukan. Rasakan keterpaksaan. Hidup dan mati merupakan suatu berkah. Mantap guys. Untuk yang kau gugur. Rabinya. Perasaan akan hilang. Aku akan menjadi suara yang memandu Necrokid melewati kegelapan. Mantap karinya anjing. Jadi ta. Harga pada saya, keberkahan luar biasa. Mengerikan orang anjing. Asli mengerikan anjing. Kami tidak dikalahkan. Ada kenangan yang tidak bisa dihapus oleh waktu. Ya, Untuk yang kau gugur, kacau. melindungi rakyatku. Anjay lah, anjay. Lu tahu nggak yang pakai ini tuh orang paling hebat anjir. Untuk negaraku. Serangan itu pakai ini orang paling pakai yang ini. Jadi kalau ada orang pakai ini ya udah. Itu aja prinsipnya. Perhatikan langkahmu pengunjung, karena Necrokid dingin dan Coba deh berbahaya. jago makin cepat.
Satu-satunya orang yang bisa hero tuh ya sabar. Tim gua nggak ada yang bener. Iya, nabi. Kacau lah. Perpisahan yang sangat menyakitkan. Kacau. Ayo yang benar. Ayo yang benar, mage. Our turret has been destroyed. Perhatikan langkahmu pengunjung, karena necrokit dingin dan berbahaya. Enemy has been slain. Air mata dan payah, suatu berkah yang luar biasa. Yang benar. Anjay, ada si juga, guys. Ada si Ling jago banget ya, udah dibilang teh. Kalau ada Ling mah udahlah. Tidak ada lagi pengorbanan. Itu makanya di band Ling atau Bray. Under attack. Our turret has been destroyed. Memalukan. Rasakan keputusasaan. Aku seharusnya menikah dengannya. Dengan daun ini. Kacau. Aku takut sama ini si Ling. Aku harus melindungi rakyatku. Si Ling itu teh, mantap. 704, Bray, coba bayangin deh. 704. Don't give up. Let's try again. Our turret has been destroyed. Rasakan keputusasaan. Lihat ini guys. Untuk yang kau butuh. Dia mau Rasakan keputusasaan. padahal kita hero-nya 2 guys. Hero-nya 2 nggak bisa ngalahin si Ling itu. Under attack. Our turret has been destroyed. Hidup dan mati Kejar-kejar merupakan suatu sendiri aja sama Ling aja udah pasti sulit, apalagi sama si Mysteria guys. Kacau. Wih, mantap guys. Luar biasa juga. Tumen-tumenan. Kacau. memalukan. Kacau. Bisa menang kita. Bisa menang. Langsung dihajar guys. Semuanya guys sama si Yu guys.
Dia berani-beraninya ngelawan robot gua, guys. Ada kenangan yang tidak bisa dihapus oleh waktu. Untuk menjahit. Ultinya mana expert sana? Jangan mengambil profit terlalu dini. Terlalu keras. Aku akan menjadi suara yang memandu Metrokit melewati kegelapan. Takut gua anjir. Our turret has been destroyed. Takut gua guys anjir. Ada kenangan yang tidak bisa dihapus oleh waktu. Tahan. Ini bukan akhir bagi kita. Metrokit akan melihat kamu kembali. Hidup dan mati. Push guys. Upload 3. Ya lukatnya guys. Emang kalau udah dijebak kayak gitu udah tahan. Mau gimana lagi guys? Kita nggak punya power. Nah, kita cuma 8, 10. Keputusasaan akan hilang. Untuk mengenang yang gugur. Guys, Air mata dan tawa suatu bersama lagi. Perhatikan sama pengunjung karena Metrokit dingin dan berbahaya. kalau satu yang jago, yang lainnya on, ya kita ngikut yang jago guys. Tidak ada lagi pengorbanan. Cuman sih anjay. Dua guys ini guys. Rajaku membutuhkanku. Dia ada dua. Enggak ya, satu kan. Jangan mengambil Metrokit terlalu dini. Terlalu keras.
gendong Sun anjir, orang tadi. Nah. Mantap guys. Digendong Sun anjir, Sun saha. Sun anjir, kacau. Aisyah tidak melihat aing. Orang deh. Quest selesai. Epic comeback. Guys, siapakah ini? Apakah San? Benarkah San? Bener, Bray. San, Bray. Linknya akhir-akhirnya guys.